Hairdressing aigon kwegeli bari iguri pedicure, manicure, barbering, braiding, plating na yande amange. ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeli ya ICT gwetania skuru ndi yonse era sorgongoro iga. Asama lieta nkuru kwa Alpato Maliba, mwalimu omonene ogetwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire bya sana asogotoa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeli bale electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeli iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegeligwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umagwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana o Getwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaletro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyumo inyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashiriguridio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baiguro igeti tibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bombolio mwanone kirijane Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekenge Edio onyarikobago yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie
Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire ribageri so wakira baibori baitombi amone soko nyara gotoa abana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali nkubakonyera abana gwetera chinjira hawa entang'ani neri ya constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onye kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees eri yakabere eri punko era abana baito chironi ekogerene government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera eri yagatatu kare kupsia tumira marieta uchi ese serikali nko ba air scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo reason teyo abana baito bamwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building koro diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baitu ko bariga ni manyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance tak wanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Waire bya mwancho mo rigerali andonse sorigati TV ya gatembe magorobiga ya rero rituko rya Jumanne tariki 13 cio omotienyo motang'ani bo mwaka wa 2025 nomo na mangegentukane kwa chinsemo aho na mono ase ensengima wa Kenya bono iga nigo amangana gukwandirwa arengete chisemi na mono chisemi chirie chimanyekarte buna chia grade 10 ase aborokiwa bagendete gosoma gose bagendete kurigia chinjira chio gosoa chisukuru aho chimanyekarte buna senior schools ase grade keri igia 10 na kubwatikana rero ne rituko ria kabere na nigo mubaro omoke gente kororekana na nigo murobori yura chikogendera goikira rituko ria ichuma na goikira bona iga nigo abarayi abange gose nigo abarokwa bange bagante kororekana go chisukuru aho na yango bwatikana amono murobori gochakwa rituko rigoro gwetira ase mwasiri gochisemi muske Julius Migos Ogamba na boigo gochia gobuga kokwanira igoro ya mang'ana yesemi nigo omojumbe webunge ya Kiarundi ninyoro nera bwatekerangeli ngao igoro yesemi na boigo habaremi na barumba bwateke bakokera maga ya serikali kwemki kitambukiro gyokana na obwoyo gochiase gochiase abaremi gochaka rituko ria rero chinga kwanya kwa boku bwatokwa gochaka ba bokwananwa nje nigo ngoro ku Haroni Ototo Nyangiri na oyitoko bwatanera seke ongachin sabire emagoroba ya rero nigakoro kwa Wilson Makori.
Umanjo murigereria kiunga chinsa ibere nigo togochaka nengana gwechana kurwase ekenyero kia Nyaube yogotoka megwode ya Bokeira ebunge ya North Mugirango ekaunti Nyamira aze chiamate che chinsa mechio chanyaka bachi gotwara botuko botambe magaga gusaganwa n'abantu batamanyiri abanyakinyoro babwate oko ekereria ndegetindi nigwanyaka bakobwata na gusamba egari yamo na nigo banyaka bakoraga ebyara embe byoborendi asogota na tibara abanekaria oborendi aze chinsa mechio niko banyaka bakuburia serikali kumike gatambukiro na kwane kia nganko nyorobare oborendi boisaine muna gutume muri kitofati kadi December egari ekageire gutumeka sobwibi gose obokebago ase kenyoro kia Nyaube kegotoka ewodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango nigo yasambwa na banyakenyoro abo barenge nobororo obotindi obotuko bogokera rero nari naiguba kumuita nyumba ekun nateba yaya igonko minyoka nkure nchebie katingo cha konyara na minyoka mane nabona kura moinaiga monginorio kura abaibi abana bababwata kuruga iga babigete chianga chia basikari baminyoka gari ya rumate gaiga yatenena ekara yatenena gaiga egari eri nabayamba nkayanga gwoka korengana nere Bernard Orwaru oyo boigore omopiye bomo MCA bwe wodi ya Bokeira oyo usaganetwe nigo akwerera buna obotuko bobwarenge ngento na saa 6 iga na dakika 15 ngoigwa umurange epo nkoje basoka nkonyora ne namagasi abayiba babwata bakona chichuma ne bunduki basoya nairana banacha nalio banachite tirisa bakabeka bakaswa nyumba njenga sarenda pagante bina etutomere togoite toechi besa togotike ngabate besa tumbwate bakateba irengo bwate ngabate bimbwate chirubusana bagachira bakaimukie bintu bakaimukie TV chiuva simi bakaira cyanga cyane bagachora chiricingiya bakaira ari nei mokakorwa abu natambuka naso irumu ya gati naso agukura asangiri narangiri chichirani nabatebi tokonye nonye inumura ikerwa kurira tebi abantu ntubono twakuri engayende yasaganetwe korwase ekenyorekyo nengayomugaka Elijah Mumi yore omosoni bwechianga oyonere okwerera buna ababegwabwo barigetie gutumeka umwana oye erio atura baibori egento keirirete riberera ritinde na gukorera abanyakenyoro guturana anyora banteri ngabono bairiro umwana tetindi koigora nasawa kachisimilionka narangeria baminto nari bacha baikera abantu abo banyare gari yao babwate yanga woka kere yanga woka nari babwata batiga umwana uyo bono nigo basabira omubunge bworogongoro iga omoskejo ashinyamoko ababekere estima ase kenyoro ekyo ndubwati oborabu estima geto borete nakia kora baiba gocha batusumbwa bono naintu nabo tosinyire etransforma nigo yaruga iga kuru yarueta iga twachandikire gotoro musuntime ne biashara togusinya gukora ase eng'encho omosuntore naki akora baiba gocha batwamisa twasimento okora mweshimi gwitu twashinyamoko namaje iga ntubwate obokongu bwestima nari gosaba somoyo bugwanja erinde transformer yayete iga otwiranirie transformer iyo ase omoyo bugwanja erinde nari tokonyora oburabu nari bibago bitatwatake ase obotuko nigo abamenya baiga korwase kinyoreke iga kia Nyaube babaire bono bakobwatuka ebirero byabo anene gochase abanyanyimbo kwena kiabona inkotinya bare oborendi korwase ayaiga erio ukora kigima obokebago bwechingencho aho ebikorwa byabere bikomentekana mono ase amatuko abwankoiga hingo ripota Getembe koroiga Nyaube eyegotoka emeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba Mwantu muligererie chingake chisukuru chigenda kwarigania abarkwa ba grade ya 10 gose class ya 10 kama grade 10 ase chinsemo chia senior secondary
nigo rituko ria gosani ko mwarkwo oyo mumenyarka we miaka 15 kurwa se skuru yo boroso ya boronyi comprehensive eyo gotoka ase ward ya Kiogoro ime ya bunge ya Nyalimo Chache county ya Kisii yasokire na kunyaraka bakorera abakongu ya mata ya gwetira igyo kyanyaraka gekoba egetanga kanne yorokoro kyanganta chinde atanyarika tukoba konyora abantu bokanyo kuya banyaraka bakumusira nabatanyaka gagosoa ase skuru yu ya senior school gosogosoa ase klasi kiaye ye komina gochaka gotsina kogendera na masomae murikito Daniel Ontiri nigekira na somo cheju na gotwala ndio roboti rokobwate buna nonye okorete buya amatemwa ye grade ya kiando mwako eta na gweta endoto yae na bera achigweta kubwatekana nebirengo by'ubutaka senka yabo ingo kwanira umugano w'umoroki guiga umonyeruka w'imyaka 15 kurwase kenyero kya boronyi imiye bunge ya Nyiribari Chache ase county ya Kisii uyo erena bande bamwabo batatu babere bagwetera makongo ao na mono ase sekta y'ekisemi kirubo nigamenyete na mamu mwabo ase chinyombe chiga chigokondisia ase nsemo ya Kiogoro na ichinga kitu ikerenaro nigotwa monyora kali ni chi uniform kagendrete ni chigasi chanka buna botambe atabwati gosemberia litukulia kaberero kurwa bande bakorete nera matemu bachaka kwelikia ase skuru ao grade ya kianda ogwetana kwa boibuli baye kwa moreterere ase myaka menge ke masomo ekyo kyabeteretie mamu mwabo akanganya na barabo agachikoligia ase bakomenya ase abaire gakoligia chigasi cha magoko na kubarageria abaire bakosoma ase umuchandu bese nchiyo uniform nchiyo bakwenda bayuke skuru bagoseriwe andi mbanyoti kende kibakuri amatemu akwenda chibesi chabulire ndi chiringo akana nona amatemu mwana ogenda oko andake baikaransi wasigita ase naro bali wikaransi bali ase bali batari batakaneti nini bese andako mwalimu komororera mabira o mwalinde risakarokora amatemu lakini rindi chinga kichinyinga abana bane bako keskuru bakosoka korengana na mamu mwabo Mary Kimonto Kiwage bw'emyaka 40 obugima n'abana bae bwabeire obokongo aso kubaragiria kurwa gosiberia abantu chianga kogenda roche na gosibye bintu ase chioteli chinke nabuna nonyene chingaki omoroki goigarenge gokora amatemu nigachiete kalenchara atabwate nonyene gekoroto amatemu osokanye kitali nalinge wodi bono kago soka tinjanga bono kingocha abandi basumanyire nandi bono tinchitu ko bachane ko chikomanyana ki usangana na malyo na ali kunyuna bwatenguru bono ngana maite nandi nga njera te yara ite ninjera ali guchandika kingirete isko gaiga ganyoru mwalimu kondiki gocha bakagaiga kombori na kia bigali biyakolete naitete igarangiri nyabururu igoro yo mwana yo ngebinto yoko banganga kya kwenda skuru keningiyo nanyori tali sabuni tali noyo musuwa kitimbwa tikende yose nonye nabonde umutuna magatindo keningiyo mbangete tari yayoka umwana munene ase nkeiga nigo atigirete amasomo nchira kubwotekana n'ubutaka bura senkeye niga gukora emiremo ya mujengo ase omocho Nairobi uyu kabere boigo umunyaruka agatigira ekirasi ke 11 na kubwotekana n'ebirengereri bingi agatwara omochando bubongo nano alinka mwabo chinga kichonsi hasi kiri nyomba na kolengana na ngina omongina Mary obobwa naso bugima boyiga obwendete gosoe kirasi gikomi bono okobuli kwa nebonega nuko kuchase bali bandigerete ase TV yetu ya Getembe ase okugani kwa ino monkonye mon support ya sikiri muranyore ebe nabarai baito ebe nabali bandigeti bonsi bankonye egera umwana yagende skuru omoroki goiga omongaini na uri nyomba nilirube rie skuru ye secondary ya Nyabururo
igaburirio nde bwensi ore no moyo bugwanja ebyombe bya serikali na biria bitari bya serikali na baraikurwa se kaunti ya Kisii wesokia na kumomeseria eng'enang'enia sobogima kemasomo Elioko Mokonya aikire ni ndoto yaye yokobo mwenyegitari bububari gose neurosurgeon asa matukari bosio Nkurubo terigeta seni kya gatembe kurega Kyogoro iyo gutoka ase kaunti ya Kisii aritera nengoro kwa Daniel Untiri na kugani gwaito mwancho murigereri no gusaba gwaito nga omworoki gwa nyarikoba gakonyora ogosirwa rinde anyakaba gakogendera na masomaye togenderete na mangana igoro ye grade ge 10 nigo mulikito fatika December anyakaba gotaldira igati sukuru mi account ya Nyamira asanyarikoba gakorotota na kulingoria hali agenderete na mono igoro yugo chaka kwa masomo gwaschugo chaka kwa gosoa chisukuru kwa barki gwa grade ge 10 munorobotiro kubwatia Omuroberio oyo ochagete ritukure igoro ase chisukuru che secondary ase okubarikia aborokiwa be grade ya 10 nigo omworokia omonene bw'esukuru y'abanyaruka ya Nyaigwa eyo boigo ebekire ase C4 egotoka eward ya township ase reta Karen Ratemo nigo aenekire buna omuroberio oyo nigo ogenderete ase nchira engia na nigo barenekirenga kyogokia kubarikia aborokiwa chimia ibere ekero muroberio yiga orache oika omoerio bono gotoire pathways ato chikoro kutiri pathways ibana botogo provide masomo pathways chichons ande tobata bari mubaisene agosomia jinsa mejonsi sato nonye kere day school na very promising sa school to watch you go to eliganiri to arosirie computer lab to equip with computers etogwate abari mubaisine nande togwate adequate infrastructure Wika ase skuru ya Gisiaga imeye wodi ya Busamaro ejonero erenekirenga kyogochia goikia omubaro bwaborokiwa chimia isano na ibere nigo omokonyi bw'omwarimu omonene ase skuru eyo ase erieta ya Pesho Mwenga akwaneire obokonguboria bogenderete kwenekiwa zaidi ya 200 abo bachicha kuripoti ase skuru ase amang'ana ya challenge nabongo tabanga kulingana na the process abaiboli bari gocha abandi batabwati the required documents liroberie skuru nabakonyora omwana gosacha enchiri kuri skuru ya muche yende kwanyora nga liroberie skuru eliende tari bwati eyere requirement ase the current admission system tugenda kwa linyora tonyore kwa tumuchinji gocha skuru yeito arafu ne challenge yende omwana ari gocha kwanyora nga toko kirika ase system kwanyora nga system egotabanga already admitted elsewhere. Etaro yaito nigo yagenderera goikase skuru ya Bamura ya Kibirigo eyo ere C1 nigo omosenior teacher Andrew Nyamongo aenekebuna nigo omoroberio yoiga ogenderete ase nchira engia na nigo byariganirie buya asogocha kubasomia abana abaiga kuri omwaka orio oetete ntwansete kubanga bia kurisibwa abana ba grade 10 because in terms of facility ase ebintu bya skuru mbiatore ngabono ntwate science lab chirenya chibwate ebintu byonse bireme kabisa twatwara computer lab isato chire well equipped ntwate library na classes ne kidomo chonse chisaine igo abana who are well prepared kubarisibe skuru ende bansa masomo abo netakeire mwaka oyo to expect target ita abana 700 na uturanyore omwaka oyo ase grade 10 tuwabete target ya 600 700 serikali watetubeka 700 lakini abana bale system wana 600 na utokagerete turanyare ward meet so far turanya challenge nene we are well prepared abantu betu ba training babere Eskuru eye ase amatemu amanene y'omwaka oita nigo babwate aborokiwa chimia isato na merongo etano na ebere na batano na babere na weikia emin ya isano isato ne chinuguta isato nigo omwarimu omonene ase erieta Clement Nyangacha abasemirie aborokiwa baria batanyorete egrade gekubaira university nande abana ba 14 batanyore C+ and above yo kwa grade yo kwa university I think
chigrade chabana wajiri chingia chikobera chikosi abayo ni maenda school chinde nchiro na chiro cha bana batanyorete maybe C+ go chigoro garane the majority na banyorete C+ go chaise ndate yo abayibolinga bagende bayira abana bachitivete bagende banyore training onye bana mbako irora tiba bayire chitivete banyore training yira bakonye ase ubungo bwabo uchosio Hingo reporter Gatembe koraiga se bunge ya West Mugirange yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad Kisemba na mwancho muorigero kurwase county ya Kisinaro nigagatie chisukuru cyanyara kubachikokonera igoro yemirobelio eyo egendrete yo kwaregania aborokigwa abe grade gay komi gote class gay komi kama gituna grade 10 at chisukuru cha senior schools na chisukuru ya Nyansiongo chisukuru ya Mura ya Nyansiongo skuru elia ya Mura ya Nyamira boys skuru ya Nyamagwa negatie chisukuru chinde atwanya bakwaneke na mirobelio yo nigagendrete woikrano na botutukana bonde bwanzimbo iyo woikira bonaga tuare challenge kuwa sama admission botutukana mbu ambeta kwa wasabe kuri abange na bali babo teneta abana abo tusenjo serikali yango kolega si yoka bali batali bali bana batali usikaniki lakini yakite kwa diskava mama wasabe bakaigokera o admission ikaba yake initially ya target no bomba kana makoko kulimba mai ro confused about the knowledge of what was going to happen and up to this moment take around the mbara mabangi bambari batara buike kumanyana ngikira ni ya say grade 10 but intue una walimu ntopro tundo prepare kurisiba abana abantu baje ko barisiba kurugoro bono gune school ya ito ega ya masega abana ntonya abana 70 yiboro. And we are expecting more to come by end of this week because our target is 240. We hope they will be coming because when I look at those who have been admitted, still others are calling, they are coming. We need to work on mbujana nto atatu. Lakini kama ndigereti challenge yake one ya walimu miromunere to ajangire ne gani wali batayo buya. Tuhupeti serikali yetu hapa walimu hapo kwa mimi mono ya technical subjects kwenye tutakuwa ati wanatoa chaki tukoingicha walimu batara aliko ndio tukupe serikali yetu take step ya kwangu eto walimu hawa pigere abana abasomigo because ya kokuri what is happening right now, that is a major challenge. Ya Nyansiongo boys ego admit abana as a chipadwe chonsi sato ichire STEM, social sciences, creative arts and sports. Wikera litukuria igoro yarenge Jumatatu kwenye tuadmitri abana 473. The capacity yaito era abana 1800. But ya kera tokobeka amo abana serikali yatoete na abali babulira amabaga so far ebare 1200. Challenge enene twarorire neringa abaibuli abango koramba minegitake na mangane school fees. Chipathway chichaito mainly etore STEM science, technology, engineering and mathematics. Talk of pure sciences and technical subjects na woodwork, metalwork, home science, agriculture noere, building construction, drawing and design, nechinde chinyinge. Abalimu mbaro na bono murimo building construction, abalimu mbaro babasomi butambe konye, mwalimu drawing and design naro, na agriculture, na bande but tubwate challenge a government tokunyakira mbuyanja to mwalimu electricity ne asa mangana art and sports gato mwalimu music but bado emeremonera anda ere as a pathway area sports, creative arts and sports, bono film, music and dance turanyora barimu I'm the senior teacher of Majinazuri Secondary School. Currently, we have received students, one grade 10
atwaire abana 315 lakini wikabona iga abana baripotiri bara abana 50. We received 50 students and garogorgelio korango gocha kwa abana bankulengora on ki tusinyire abana bambaje bekenambe Diane Nombati Wilfred, the principal of St. John's Normal Boys. Taite ko wali gani mwenzi as St. John's Normal Boys. Ko gwate kana na admissions ya grade 10. Tuacha gete ko lora bana yo. Ba grade 10 ba gocha. So far ko ikabona iga titukolia lero dia Jumanne tuanyalira bana emia. Lakini ntoroche kabwate kurumirwa au na bange bagocha bakorera babwati efisi isaine bataka baye wichindaki bachewa kane chinde useba kanenke useba kane in kind kende foitero kwata chinko use chibando use chingende esengencho kororanga muri bwara iskali bukuri chiropia mwancho mo ligereri ko bwatakana amo nemerobeli yoko manwa kwa bosa ko gusirire amo ne nyagitari gose county ya Nyamira wetrase wizara yobochenu amo ne nyagitari ya Nyamira gose nyagitari ya Nyamira nigo kirabonega abantu gwetania 33 banyaka bagwetera gose bakomanwa ko bwatakana mo nomurubiriyo unanyaka bakoga kwane kibo mu mugafara gwe county yo musikia munyaribo nabo igo omuwaziri bwobochenu Dr. Donald Mogoi. Marieta Namos nyaribo mugavana Onyamira County. Iyo nacha korigereria iki abanyagitari to bwate collaboration abaromo kori Missouri in the United States of America. Wale ngita 31 na ndio karoishe timu ya 31 wagaendera koraba roire abandu babarirwe abandi babekire raini yona kinaja korega segendre tengakire na orega sinengiye genderata naende ndocha abantu bakira so bonge babangite ko baba kaichuma ababoririe onyemba go extend bachibaira ne bwango iga kiara abantu abana abange baro bako prepared abasacho ni baito bagenderera ko babwenya lakini asenje nambe nene we requesting them was just sooner than planned lakini egasi we ka Friday na batokora ya bakorina docha bari abweni wembare happy nande bare no kwegena na babweni. Kwa majina ni Dr. Donald Mogoi, waziri wa afya kwa kaunti yetu ya Nyamira. Tunaendelea kufanyia watu wetu operations ya bure, kushirikiana na wenzetu kutoka nchi ya Amerika ambao wamekuwa na sisi tangu Sunday. Jana tulifanya operations 16, moja yao ikiwa ni mtoto ambaye alizaliwa jana. Leo pia tumepanga operations 17 na already pia leo asubuhi wamefanya operations 2, watoto wawili washasaliwa. So kazi inaendelea kwa uzuri na mnono hospitali ni safi. Mwancho murigereri ko ikirabu nato ko dansa maiga ye kionga chinsabire kurenda sensameli ya kabire gose obos mwaga jokorwa asomo timoko nigo togochiko bwatana na Dr. Ken Amosi Nsariko kurasinya kita World Fit Health Center naga botokorigereria amange inseyo murobori okomenya okuya kebochenu nigo tosko chiare chini ngor kwaro no toto nyangiri kurasensema yemerio niga korko Wilson Makol no kuransa ma transmit go TX niga korko DJ Jackson ko Kevin Ongeri.